Drugs Khobwi Romjanai Khoroknwi Siklano Dorbarnogo Bacharkha Patharkandi Thanani Police Fekjanai Mani Tui Lahar Kinaro Basai Tongnai Khoroknwi Siklano Dadak Sidak Romkha tei Kwrak Salo CGM Dorbarnogo Bacharkha Patharkandi Thanani Police Sabimarka Tangsali Sayangni Damchar Tama Jora Huja Koktomani Bisingtui Amchaini Thanani Usi Dipok Dasni Tui Dulmabai Police ni Kaisa Bodol Asimgonj Amchayo Thangi Sokogete Aro Khungsa Kamio Saitumungo Ongkhorei Khoroknwi no Romkha Police Romjanai Khoroknwi thani plastic bego nairutuk khlaiye 800 gram ni fekjanai manui yaba tablet Romkha aboni hateo Rangmarini lakh hini sawimanka Romjanai roni bisingo ongkha Mohammad Wadud Zaman bufani mung Yahya nok tatir bondowo tei khoroksani mung Komrul Islam bufani mung Mohammad Ali nok kamar bondowo Mau ibu sampai.